Paulello. Più forte, dico. Cominciamo a mettere i cuccini. Santo, silenzio, un attimo di silenzio. Santo, le forcine. Piazzamu senza spingi. Cammelu, indirizza, piazza na vecchietta ddocu e stemu basci. Ok, non spingemu, non spingemu. Piazzamu. Bonu. Oh, non piazzati, spingiti, andate per... Dai, dai, bonu, bonu, chi stai indirizzannu? Bonu. Adesso però non puoi... Vai avanti, vai avanti. Quando cominciare a fare... Ok. Spingi, spingi, Daniele. Lei. Buono. Megghiu così. Sì, ma megghiu così, perché poi se scasano avanti, non mi chiamo più. Aspetta, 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 aspettate. Pi mia bona. Cammelu, pi mia bona. Pi mia bona. Bona, non è. Piano. Tony. A picca a picca si sta cercare. Lo dico io? Ci finisce come ci finisce prima di... Poi se vede l'usanza, se vede la tradizione. Inizia a salire. Mi raccomando, il nostro ordine. Tiramu qua avanti, eh. Silenzio, per favore, silenzio. Siamo pronti? Pronti? Attenti, attenti! Ora sì. Vedi, c'era messo il rinvio. Vediamo ora come entra qua. Ok, silenzio! Attenti, attenti! Ora Napoli si possiamo passare perché stanno in giro. GPS, GPS, GPS. Per ora sono stati fermi.